Nyan nyak na 70 boh iktikeuet, nyan sinan ka na 42 boh iktikeuet. Nyan sinan ka na. Nyan wajéb taiktikeuet, Allah hana wajéb neupeubuet sesuatu pada alam nyoe. Mustahil lawan jih saboh, yaitu mustahil wajéb. Nyan ka wajéb iktikeuet peuet peukara até. Nyan, di sinan nyimak beugét lôn ulang-ulang. Nyan, deuh teuma wajéb taiktikeuet peuet peukara até. Tanazzahu ta'ala anil aghradi fi af'alihi wa ahkamihi. Nyan makna jih, Maha Suci Allah Ta'ala daripada mengambil faedah daripada sekalian perbuatannya dan daripada segala hukumnya. Nyan mulai lé. Tanazzahu ta'ala, Maha Suci Allah Ta'ala. Arti jih, wajéb taiktikeuet lé geutanyoe, Allah Ta'ala hana neucok faedah bak buet nyang ka geupeubuet nyoe dan hana neucok faedah bak huköm nyang ka geutaklok huköm bak geutanyoe. Hana geucok faedah. Buet nyang ka geupeubuet kon lagée contoh jih geutanyoe, cuba tapeugét leumari saboh. Nyan tacok faedah tanyoe leumari. Takeubah bajée untuk na peue tapakai, tapeugét rumoh lé geutanyoe untuk teumpat taistirahat, teumpat ibadat, tapeugét musala geutanyoe teumpat taibadat. Ya, jadi tanyoe makhluk nyoe setiap buet tapeubuet na cok faedah. Allah Ta'ala hana geucok faedah. Nyan makna maha gleh Allah Ta'ala. Hana saboh-saboh. Ya, jadi peue nyang ka neupeubuet, neupeugét makhluk saboh cukôp raya aras. Ya, neupeugét langét, neupeugét bumoe lagée nyoe, neupeugét manusia. Watée lheueh nyan geutakhleh huköm juga hana geucok faedah nyang kana. Teuh meukeue geupeuwajéb di ateueh ureuëng nyang ka mukallaf balek meuakai, Islam balek meuakai kana syarat nyan wajéb seumayang. Ka wajéb seumayang ateueh tanyoe, ka geutakhleh huköm. Peue na geucok faedah ngon Allah Ta'ala, watée ka seumayang tanyoe iék pangkat, iék deurajat, hana cit. Andai kata geutanyoe nyoe meuteue tamupakat ban saboh donya dan meusidroe dan tinggai seumayang, ban jamaah mandum. Ya, peue nyang iék deurajat Allah Ta'ala, hana iék deurajat Allah. Teutap lagée nyan. Andai kata tamupakat lé geutanyoe mandum ban saboh donya teuka lé geupeugét hana seumayang, nak jra keu Allah Ta'ala, han cit jra. Hana. Ya, jadi keudroe teuh mandum. Jadi Allah Ta'ala gleh. Jadi bak iktikeuet geutanyoe nyoe Allah Ta'ala hana geucok faedah bak buet, dan hana geucok faedah bak huköm. Nyan makna, nyan pai, tanazzahu ta'ala anil aghradi fi af'alihi wa ahkamihi. Nyan, tanazzahu ta'ala, bersihlah Allah Ta'ala daripada mengambil faedah. Nyan, anil aghradi, maksud mana? Nyan, daripada mengambil faedah. Pat teuma hana geucok faedah? Fi af'alihi, pada segala perbuatannya Allah, wa ahkamihi, pada segala hukum-hukum nyang ka geutitah lé Allah. Hana geucok faedah, hana. Nyan ban cara. Nyan iktikeuet. Nyan ban cara. Iktikeuet. Beujeuet nyan iktikeuet lé ureuëng nyang kheun, meunyoe hana ta-useuha. Nyan, meunyoe na ta-useuha dan han kaya kon taduek seunang, meunyoe hana ta-useuha, pane atra trok manyang. Nyan hana gét bahasa nyan. Nyan. Jadi, peue nyang neupeubuet mandum beudeuh dari Allah. Geuarah geutanyoe. Nyan, ban cara. Jadi, keuteuntuan-keuteuntuan mandum ka lheueh geupeuteuntée lé Allah Taala. Nyan, ka lheueh geupeuteuntée lé Allah Taala. Nyan, ka jeuet lé peugah lé Nabi, nyan tanda kiamat rayeuk keuneuk hadir, ureuëng hana cinta lé keu iéleumé. Nyan, nyan Karena geupeumuri ju lé Allah Taala sabab bak Allah, salah satu sifeut nyang na bak Allah iradah. Peue makna iradah? Neupeuteuntée barang nyang gohlom na keu na, dan neupeuteuntée barang nyang ka na keu hana. Nyan makna iradah. Nyan keuh nyan hana peugabuk teuh. Nyan ban cara. Adak cit geutanyoe, bukon watée tamita rezeki lam gampông hana meurumpok. Berarti tanyoe hana gata, hana teuntée lom. Nyan geukheun tawakal, hana gabuk. Nyan, usaha-usaha hana meurumpok gata. Nyan, rezeki maséng-maséng. Nyan, nyang keunan kuat that doa. Nyan, la yaruddul qada illa bidu'a. Hana nyang itulak takdir kecuali doa. Nah, keujeuet doa ka that hana. Keujeuet ureuëng nyang hana galak doa nyan, nyang ureuëng sombong geupeugah lé Allah. Nah, keujeuet watée taleueng jaroe tadoa, berarti nyan beutôi-beutôi tawadhu nyan. Beutôi tawadhu, tawadhu. Meunyoe awak nyoe hana meudoa, nyan geuboh na ureuëng sombong. Nah, begitu seumayang cit duek, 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 duek khusyuk. Bék deungon na jamaah mantong taduek. Ucit deungon na jamaah taduek, tabeuzikir keudroe. Nya, ban tabeugeurak droe teuh bak Allah lagée nyoe keuadaan. Nya, ban cara. Nyan ban cara teulapeh deh. Jadi, wajéb taiktikeuet lé geutanyoe Allah Taala, nya, bukon hana neucok faedah bak buet dan hana neucok faedah bak huköm. Nah, makna bak buet peue nyang ka geupeugah hana jih. Nya, ban tanazzahu ta'ala anil abathi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Betul, betul, betul. Ya. Nya, kong lagi kong. Nya telah. Tanazzahu ta'ala anil abathi fi amrihi wa ahkami. Nya, wajéb taiktikeuet tanyoe Allah Taala hana neucok faedah bak buet nyang ka geupeubuet nyoe. Nyoe dum alam semesta geupeugét langét asoe langét, geupeugét bumoe asoe bumoe, nyang jipajoh lé manusia. Bandum keu geutanyoe. Geupeugét laôt nyang luar biasa, nyang geupeugét eungkôt treun manusia. Meuteuntée keudeh nyan ideh rezeki jak mubuet, jicok eungkôt, jipuwoe darat keunoe. Nah, ban jipeubloe jeuet keuluwarga, di aman rumoh tangga, tapi ubé ôh dan teuingat keu Allah. Nya, ban kiban cara geupeugét Allah Taala. Nya, tapeureulée boh limeng, na bukon ka geupeugét bak limeng, ka na boh limeng dan ka geupeugét asam macam cara ka geupeugét sehingga tapéh dan macam tu. Nya, nyan mandum hana geucok faedah Allah Taala. Nya, tanazzahu ta'ala. Nyan beuharôh muphom, nyan iktikeuet, iktikeuet, iktikeuet. Iktikeuet bak geutanyoe. Ka ilée? Nya, iktikeuet. Nya, wajéb Allah Taala, maha suci Allah Taala daripada mengambil faedah daripada sekalian perbuatannya dan segala hukumnya. Nya, mustahil mengambil faedah daripada yang demikian itu. Nya, di sinan ka iteubiet dua boh. Nya, wajéb taiktikeuet. Nya, bukon Allah Taala hana neucok faedah. Nya, lawan jih mustahil Allah Taala geucok faedah. Nya, nyan ka saboh lé. Nya, nyan tacék-cék tangieng-ngieng. Jadi, walaupun kitab ubit nyoe teuntang hana peungaroh, tapi gob galak ai ureuëng rayeuk nyoe ata keusimpulan lagée nyoe. Nya, ban cara. Nya, ban cara. Nya, ban. Baji Iblis Allah Taala. Hana meuharab apa. Nyang keudua, wajéb taiktikeuet lom lé geutanyoe, alla ta'sira li syai'in minal kainati bi quwwatih. Alla ta'sira li syai'in minal kainati bi quwwatih. Nyang keudua, wajéb taiktikeuet lom bahwa Allah tiada memberi bekas bagi sesuatu daripada sekalian kainat dengan kekuatannya. Nya, wajéb taiktikeuet lé geutanyoe. Nya, hana ék jibi beukas bak sesuatu uléh kainat nyoe. Alam nyoe hana ék jibi beukas deungon keukuatan jih. Lagée tum keunoe manök budé, maksud. Nyan Wajéb taiktikeuet nyang peumaté ureuëng watée keunong aneuëk udée nyan Allah, kon aneuëk udée. Walaupun hai kah udée nyoe ulée, sabab pakon? Ka huköm adat jih tieb keunong aneuëk udée, prrr, prrr, maté mandum. Tapi wajéb taiktikeuet tanyoe beudeuh laju bahwa nyang peumaté nyan Allah. Tueng mupok moto, inan ju payah kuet asoe. Nyan nyang peugét lagée nyan hi, nyan Allah, kon moto nyang peumaté ureuëng, kon ban moto nyang peubicah ureuëng. Nah, hi gata, tapi nyang peureulée peugah nyang lagée nyan keujadian meunan kana lam iéleumé Allah Taala. Nyoe kheueh ureuëng muslim, ureuëng meuiman nyang jiteupeue kiban keuagongan Allah. Nyan geukheun bék tapike meunan keujadian, na meutuléh dalam kitab, "Alla ta'sira li syai'in minal kainati bi quwwatih." Allah, bahwa tidak memberi bekas bagi sesuatu daripada segala kainat dengan kekuatan. Toh kainat, barang nyang na titik mula, gét geutanyoe, alam nyoe tapeue. Beulangkapeue mantong ateueh nan alam nyoe, mana kainat nyoe barang nyang dudoe na teuh. Nyan, nyang awai na, hana titik mula, hana titik mula, titik akhé, soe nyan keu Allah. Nyan, nyan cok sidroe na Allah. Dan tanyoe nyoe na titik mula, na titik akhé. Ya, jadi makna kainat nyoe barang nyang na titik mula, alam nyoe. Nyang na bak alam nyoe, sesuatu nyang na bak alam nyoe, nyoe hana ék jibri beukas deungon keukuatan nyang na neupeugét lé Allah Taala nyang na bak alam nyoe. Lagée keukuatan jih nyang na bak aneuëk udée nyoe, yaitu keunong parang, keukuatan nyang na parang tajam bak parang, watée takoh takue leumo putôh. Nyan kon sikin nyang peuputôh, kon parang nyang peuputôh boh timon watée takoh, cit Allah. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, Allah geupeugét geutanyoe dan geupeugét peue nyang teujadi bak alam nyoe. Jadi, nyan keuh makna jih, "Alla ta'sira li syai'in minal kainati bi quwwatih." Nyan, wajéb taiktikeuet lé geutanyoe, hana ék jibri beukas uleh keukuatan alam nyoe. Nyan, peue cit nyang bri Allah. Keudeh ilôn, nyan keuh makna mandum, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Jadi, seumata-mata ingat Allah, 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 dumpeue Allah. Ya, jadi, watée tameuratéb bék bibi sagai meugeura. Até, até, pasang até. Duek beugét. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ingat mantong Allah, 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 Allah. Bandum Allah. Nyang keujeuet Nabi Meukah, 13 thon geuh teutap geupeurunoe tok la ilaha illallah sagai. Hana peurunoe seumayang, dudoe baru. Tok jeuet seumayang. Nyan keuh nyan. Nyan iktikeuet. Nyan beuhaloh iktikeuet. Nyan óh nan iktikeuet hana leubeh bak nyan lé. Nyan baca. Nah, lagée bèk daleh. Saboh rusak iktikeuet keukai lam neuraka lama-lama. Saboh ibadat tinggai itu sayang seumayang suboh, mana udeb deuh saboh suboh ka sayang na tinggai lagi. Watée geupeuriksa geuhisab uroe kiamat, teunyata saboh sagai salat, salat suboh tinggai, hana taqadha, hana tatobat, nyan geutot ilée 60 thon lam neuraka. Subhanallah. Geujeuet geupeugah, "Seandai jih hamba lôn, ya, seandai jih manusia nyoe jiteupeue hakikat neuraka, sunggoh patah tuleueng punggong jih hana pri-pri seumayang." Habéh duek beudôh, duek seumayang lé pri-pri, hana meurasa hék. Ih, kareuna masalah neuraka keukai seulama-lama. Ya. Tinggai saboh watée peue seulama jih peue kadang-kadang? Saboh watée tinggai meuseu geutanyoe. Singoh watée geupeurhitongkan uroe kiamat, geuhisab, mandum béreh. Mandum béreh. Puasa béreh, mandum rupa béreh. Ka geulah. Rupanya na saboh nyang hana béreh, seumayang suboh na pernah tinggai. Hana takada. Ata taubat tinggai seumayang kada. Geutot 60 thon lam neuraka, saboh watée suboh tinggai. Bayangkan, lama udeb seumayang, aneuk-aneuk muda geutanyoe, geutanyoe nyang ka seumayang nyoe, apakah ka béreh? Antu tateupeue jumlah padub goe tinggai kiban nyan? Nyan keunan jumlah nyang keudua nyan. Kan pan kon, hai lagée abah nyan padum nam. Kadang ada dum. Ha, itu. Bayangkan maka bumi yo neraka. Keujeuet dia mugrib, wajib takheun Allahumma ajirni minan nar tujoh goe meuteutap. Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar. Tujoh goe. Lheueh mugrib, tujoh goe lheueh suboh beuna. Nyan doa nyan. Ya. Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar. Inoe kan, tanyoe. Upastikan salat beuka béreh. Upastikan iktikeuet lagée nyoe ka béreh, nyan amai-amai ka ibadah. Hana lé watée untuk neugara laén. Uroe nyoe saát nyoe neukeuneuk duek lé, neukeuneuk keumbali droe hana watée. Kabeh watée masa udeb. Nyoe na peue lam patéh bandum. Meunyoe hak taubat, taubat dulu, masa taubat. Nyang na neukira-kira pernah menyalahi dengan segala, dengan umat, lakée meu'ah. Hana watée lé. Ha, puléh tarindu keu sapeue. Dan nyang bloe umong-umong, dan nyang keubah umong-umong, nyoe keu syedara, dan hana peue dan meulideh. Habéh masa udeb. Umu donya 50 thon tu kan. Umu donya. Teuma teujadi dalam nyan luar biasa. 50 thon. Dajeue sinan, dukhan sinan, dumpue sinan, lé. Ibadat tu. Kada seumayang. Ya, na keunan-keunan. Na utang-utang selesaikan. Nyan ka iktikeuet keunan. Beubeureh nyan keunan. Nyang sayang keudroe, beubeureh iktikeuet. Nah, lé tamat nyoe meunyoe na udeb teuh, sabat lam wujud lam teuh. Mudah udeb that laén. Nah, nyoe ka, oh, nyoe iktikeuet ka beureh. Alla ta'sira li syai'in minal kainati, wajéb taiktikeuet bahwa han ék jibi beukas lé keukuatan nyang na bak alam nyoe. Nyang ka geubeuet teubeugét keukuatan nyang na bak parang tajam, bak sikin tajam, bak aneuk budé kuat nyan, untuk ék maté ureuëng, aneuk mong meunan cit. Ya, bancara mandum daripada iradah Allah. Nyan keujadian nyang kaya nyan keuh keujeuet peugah. Nyan ho lom miyueb nyan, alla ta'sira li syai'in minal kainati bi tab'ih. Nyan ngon tabiat, jih keukuatan. Nyan wajéb taiktikeuet lom alla ta'sira li syai'in, bahwa tidak memberi bekas bagi sesuatu daripada kainat dengan tabiat. Nyan makna ka na empat dua tujoh ploh. Ka. Alla ta'sira li syai'in. Nyan bahwa la ta'sira, han ék jibi beukas. Nyan, li syai'in, bagi sesuatu daripada segala kainat dengan tabiat. Teuh tabiat bu asai tapajoh utroe. Nyan. Jadi kon tabiat nyan, kon tabiat ié ék peupuléh grah, tabiat bu ék peutroe, tabiat ubat ék peupuléh sakét, tabiat baja ék peuijo padé, kon. Nyan hana, nyan iktikeuet, nyan iktikeuet. Neuboh ju baja kana ubat droe nyang peuijo padé Allah. Neujieb ju ié beunteupeu bahwa nyang peupuléh grah Allah. Langsong ju keunan. Hana deuh laén, itu nama iktikeuet. Hana deuh laén. Peue ka usaha nyoe? Pat teuh nyang geupeureuntée lé Allah. Usaha-usaha troh tanyoe. Karena tanyoe nyoe lagée remote, remote nibak Allah. Keu nyan, Meunoe-meunoe cara ka neupeugah Allah. Cara mudeb lagèe nyoe cara. Cara mudeb ka lagèe nyoe ka lheueh geupeurunoe lé Allah. Kiban cara, teutatang cangkôi ukeue teutarek keu likot. Nyang keunong udeb hidup. Tapi nyang seluruh gerak-gerik nyoe, la tataharraku dzarratun illa, hana meugerak saboh soe melainkan deungon izin Allah mandum nyan. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah nyang peugét geutanyoe, nyang tanyoe makhluk nyoe, Allah nyang peugét peue nyang tapeubuet lé tanyoe. Peureuséh bayang-bayang. Hana meugerak bayang-bayang, meunyoe punya bayang nyoe, hana meugerak, ha. Nyan keuh. Nyan hana meugerak, ha. Nyan, nyan. Nyan, nyoe tanyoe bagaikan bayang-bayang. Nah, ya, non nyan teuh ka luar. Di ateueh nyan lé. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, barakallah. Deungon keukuatan nyang na bak alam lagèe tajam bak sikin, nyan tajam bak parang, keukuat bak aneuk udeb, nyan atra ateueh. Alla ta'sira li syai'in minal kainati bi quwwatih. Nyan surah nyang keukuatan. Alla ta'sira li syai'in minal kainati bi tab'ih, nyan surah bak adat. Nyan, adat droe. Cak tamah ié apui seuuem. Nyang tapeuseuuem Allah. Di aneuk geuh, aneuk geuh beutôi lagèe Nabi Ibrahim. Pada itiek Nabi Ibrahim lam apui, geukheun lé Allah Taala, "Ya naru kuni bardan." Hai apui, peuleupie kah. Hana teuntang Allah. Hana teuntang Allah. Ya, nyan saboh. Nyan tabiat geukheun. Tabiat apui, tabiat ié leupie kan. Nyan kuasa Allah. Nyan kadang hai ureueng meuiman. Nyan keujeuet nak tatap igoe tapike awak nyang hina-hina Allah. Pai tatap dan tek-tek. Rezeki Allah nyang pajoh kafé. Ini hana nyang meuiman keu Allah. Ya. Ya. Ya, betul. Tabiat. Alla ta'sira li syai'in minal kainati. Tajam bak sikin. Watèe geukoh takue Nabi Ismail lé Nabi Ibrahim. Hai pajoh. Geurok-rok hai pajoh. Hai pajoh. Geucok sikin, krak geudak neubatèe dan neuren, kai cah gitu. Putôh, putôh neubatèe, kuah neubatèe, ngon sikin nyan. Watèe nyan teubiet narit Nabi Ibrahim, "Hai sikin meutuwah, aneuk batèe ka pajoh aneuk lôn han ka pajoh takue." Nyan geupeumarit lé Allah sikin, "Hai Ibrahim, lôn hana peurintah Allah yue pajoh takue aneuk droeneuh. Peurintah Allah yue pajoh aneuk, nyoe ngon sikin droeneuh, aneuk batèe keu droeneuh, nyan ka droeneuh." Allah meucam. Ha, keujeuet. Nyan nyang peumarit sikin nyan hana babah keu Allah. Lôn hana geupeurintah lé Allah. Yue pajoh takue aneuk droe, yue pajoh aneuk batèe nyoe. Inan. Ya, bantara. Geumubit cit. Ya, nyan cit apui. Tai pacien deungon keu Nabi Ibrahim na apui keudeh. Sigohlom nyan ureueng abéh na kafé, ka abéh meusapat bandum keu, ka prok-prok jaroe teuk ka meurumpok Ibrahim ka hék siteung. Meurumpok. Ka na keuseumpatan. Ya, ban. Ubena mandum bukon nyan, ban bukon cicém-cicém mandum nyan jak cok ié nyang keuleuen apui. Nyang ié babah nyan. Ipo keunoe, ipo keudeh cicém. Jak pruh ié keuneuk keunan. Nyan hana geupeuidin lé Allah. Nyan, ya naru kuni bardan. Hai apui, peuleupie kah. Nyan, wasalaman ala Ibrahim, peuseulamat Ibrahim. Nyan, Allah nyang peuseulamat. Nyan keujeuet, jadi wajéb taiktikeuet lé geutanyoe. Alam nyoe ngon keukuatan nyang na geupeuduek lé Allah. Keukuatan nyang na geupeuduek lé Allah bak sesuatu alam. Nyoe jih hanya keukuatan nyan nyang na bak alam nyan, nyan han ék jilukai jih. Han ék jipeuputôh lé sikin, han ék jipeumaté ureueng lé nyang udeb. Ya. Dan bak keukuatan nyang bak alam nyoe han ék jilukai deungon tabiat. Ya. Tabiat ié peukheun leupie, tabiat bu di tapajoh biasa droe, tabiat ié peukheun tatajép ulée grah, nyan kon nyan han ék, han ék Allah taksira, hana ibi beukas. lé sesuatu daripada kainat dengan tabiat nyang hana. Peue cit Allah. Ya, ban. Nyang ban, nyang meutajam di udeb. Keujeuet, nyan keuh makna la ilaha illallah. Hana laén Tuhan keucuali Allah. Maka nyoe ureuëng nyang ka trok iktikeuet lagée nyoe, hana nyan jihafai dak niet nyan até berarti kucit ingat Allah sagai. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Menjaga bak meuratéb, la teudong, ila teudong, Allah, meubunyi nyan. Sampai la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan na faedah. Nah, masih that jeuet. Nah, syariat. Nah, kada. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ingat ada. Allah, Allah, Allah. Jadi, hana deuh alam dalam zikir. Ha, ha, ka sapeue. Hana. Allah, Allah, Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha. Maka jeuet watée ka paih tameuratéb, baki lé, baki meunan jeuet teuntang pada pabrik. Tapi meunyoe hana tatu'oh bak tameuratéb nyan, teuntang dalam teutuh keu pih. Nah, dan kheun zikir akbar, nyan keuh la ilaha illallah. Nyan raja zikir. Nyan raja istighfar. Raja zikir. Nyan raja selawat. Raja zikir la ilaha illallah. Raja istighfar, Allahumma anta rabbi. Lagi pun dia. Raja selawat na ada punya. Raja zikir la ilaha illallah. Nyan ka peuet boh lé ka kan? Alèh nyan nyang keupeuet bunoe peuet boh wajéb taiktikeuet nyan hudusul alam bi asrih. Baharu alam ini dengan sekaliannya, mustahil ada yang kadim. Ya, jadi wajéb taiktikeuet alam nyoe baharu. Peue makna baharu? Mubah-ubah. Peue makna mubah-ubah? Awai-awai hana, 'oh dudoe ka na, 'oh dudoe lom ka hana lé. Meunyoe meunan wajéb taiktikeuet alam nyoe akan safa-safa mandum. Ha. Bèk na piké na keukai hana. Wajéb taiktikeuet alam nyoe baharu sekaliannya. Hudusul alam bi asrih. Hudus baharu sekalian alam. Nyan tapasang teuk ulèe teuh. Jadi meunyoe meunan alam nyoe awai-awai hana. Meunyoe meunan Allah cit ka na. Nyan, di adak cit hana alam nyoe, makna alam nyang kon Allah teumasuk geutanyoe. Andai kata geutanyoe hana, ya Allah teutap, teutap na. Hana soe mubu pih. Maka geupeugét geutanyoe nyoe untuk nyak taagungkan Allah. Alam nyan peue bumoe mantong, kiban? Kon, nyang geukheun alam nyang kon Allah. Miseu lagèe planet-planet nan teumasuk nyan. Peue? Planet-planet nan, ah. Nyang kon Allah. Nyan mandum atra Allah. Mandum. Maka awaknyan tunduk keu Allah. Geukheun treun u bumoe, itreun. Inoe buet that siksaan di donya. Sakét-sakét pernah lumpuh kan. Ina bukon data kalon-kalon bukon jipoh. Aduh, bak aneuk miet ureueng nyoe jipoh, rumoh jipoh brat-brat. Nya, ban ilanya ureueng muslim, tuan banyak. Nya bantu tu kan. Ban maté ka pala syahid. Nya, tapi teugeutét lam neuraka tengok. Nya, hana teulagèe. Nya, geu Abu Lahab dan meujeuet udép, tapi bak beungoh teungoh ka pui bacut Abu Lahab. Nyang inai teupeu toh karena watèe lahé Nabi, watèe nyang peugah lé Bukon peudeh bak Abu Lahab. Hai Abu, nyang keumundon ka lahé. Oh, meubunga keunoe ka peugah. Nyoe, aneuk keumundon ka lahé. Nah, nyang beutôi ka peugah. Beutôi. Keunoe agam. Igrôp-grôp cukôp seunang. Nyang sehingga meunyoe beutôi kapeugah nyan, nyan keumulông lé kah keu peumeurdeka.